Asia Zamberlan, 1:07,33 per aggiudicarsi questa serie 9.